Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one Miyu Media Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor bein. Acá gorí añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli ore. Yar baade yián tó Borma zubanor media, military under media area. Mediar nam óilde Voice of Myanmar. Te hóbor to beci lamba hoiye, 9.5 minit, 10 minit foijjonto asé. Añí zará Burmese no buzó, mozmun an onorare buzai di. Ar zará Burmese buzó, añí onorare video download gorí di, clip gorí bútore goli ore fúnile onora decor bútoror hálot ore buzi fariba. Media ibáttu hoódde, Alebain Tainsai tana cók hoódde, military tana cók yián. Buzón né? Ese Alebain Tainsai tana cók. Ei tana cók yiánor maze goto giyói de Marcor 20 tarík óite e soledde Aprilor aijja 24 tarík foijjonto. Ere bútore Arakan Army hoódde Mog bagi óite cúru gorí ze duggún de asé, hátiyar dóijje de party ókkol asé decor bútore, PDF, PDF óite cúru gorí, endilla Mog Daing óite, Zegaing óite, zeçé zeçé military hókumot loi de asé, hátiyar dóri ore bokabos gorér. Ei ze bekkún party ókkol bekkúnottú milaiyóre, Mog bagi óite cúru gorí bekkúnottú milaiyóre 517 zon bóle Alin Wing goijjé en hoódde. Alin Wing mani surrender goijjé en hoódde. Ar hañsé military hókumotor hañsé, Min Aung Hlaing or hañsé. Te íbar ekkán accán bak gorédde. Buzón né? Ese Alebain Tainsai tana cók hoódde e híbar maze giyói de Marcor 20 tarík óite Aprilor aijja, soledde Aprilor 24 tarík, aijja tarík. Ere bútore 517 zon PDF ókkol hoódde ere bútore Mog bagi asé. Ítara Alin Wing goijjé hoódde mani surrender goijjé de yiánor ekkán accán bak gorédde. Héçe, ére dehódde manúic íba iyé de asé, ú dehódde muúntu híno, ítara PDF ókkol. Ére dhoilla bodhoilla partyr manúic ókkol asé, Mog bagi asé. Íte hoódde Alin Wing goijjé. Ítarare hoódde añí cókol no dehár, ítarattú ekkán gorí interview loi fusár loi sai. Ítara kiyólla Alin Wing goijjé de. Ítara surrender kiyólla óiye de. Ar ítara party maze kiyólla golil de. Inor mutalek ekka fusár gorí, de, tarar hefazotolla buli ore añí tarar cókol no deháir. E fusár gorí en hoiyóre foila cúru maiyafuattú fusár loiyó. Te tui kiyólla PDF goillós? Te amottor ere Alin Wing kiyólla gorór? Te fusár goijjé de bái. Te íba hoódde, añí PDF maze goillí de hoódde añáre dhomki diya giyé. Tarar torfóttu no goríle en goijjum, on goijjum, on hoiyé. Baade ere goillí, ere goillí ere hoódde, añáttu hoódde, ere hoódde tarar kaida kanune gom no lage. Hoódde, asol maze hoódde military kemma tamma no, ítara de asé, ítara giya de, mani, hóraf goré de, military hóraf no gorér. Hoódde en buzíyore hoódde añí hoódde abbar surrender, Alin Wing goijjí de, gorí de. Te añí hoódde Alin Wing goríyore hoódde añár family r fúañti añí hoódde cánti sáte táibolla buli hoódde sai de. Buzón né? Endilla Mog bagi yó ezon dekíba. Arakan Army hoi tar gomai leká asé, tar dress or maze dekíba. Ítattú yó fusár gorér. Buzón né? Te iín óilde aró bout fusár goijjé, añí lamba no zair. Te iín óilde manúic hátiyar dóijje de dhoilla bodhoilla party ókkol, iín de asé Alin Wing goijjé hoódde mani surrender goijjé de military hókumotor hañsé, goto giyói de Marcor 20 tarík óite aijja soledde Aprilor 24 taríkor bútore 517 zon. Buzón né? Military hókumotor hañsé Alin Wing goijjé en hoódde, buzón né? Mani surrender goijjé en hoódde. Tóile ebar hotá hoó foredde, yar age Min Aung Hlaing e de asé, Naingano Tamada boniyóre elan goijjíl de uá. Zedún hátiyar dóijje de, kemma tamma ókkol asó, tuáñra hátiyar dháli do, surrender goró, tuáñra ze rasta bái solor, bokabos goríyore, tuáñra ziyán soór yían honódin hásil gorí no faribá, tuáñrattú siyasotor mamela yíanore, siyasotor part maze aiyóre hál gora foribó. En hoiyé zibá elan goijjíl Min Aung Hlaing e, Naingano Tamada boni mottor, hé mozin de asé military hókumote zobordos operation cúru goijjé. Háwaiye hámela óite, fanir hámela óite, kulor hámela óite dehór onora. Aijja kailla Arkanor hóbor hondilla dehór. Rampere óite eçé de asé urustul maredde, buijjó né? Tóile ehón dehá zadde, Mog bagi óite cúru gorí zedukkún hátiyar dóijje party ókkol asé, Iín de asé hátiyar félai di, ítara military re surrender ói zargói military hañsé. Alli won gorér. Buzón né? Tóile yíanor uggwá video clip ítara ekkán camba goijjé de, uggwá video clip military torfóttu, iín de asé duniyaire dehá de. PDF ókkole hátiyar eri military hañsé surrender ór, yían dehá de. Hotá buijjó né? Ar zará Burmese buzó, onora ore beci lamba hoi, añí lamba edur no, añí nize no sai. Zará buzó Burmese, onora fúni ore de asé, ere bodhilla hotá hoi dóibo, fúni fariba. Te hákikotor maze iín de asé, goto giyé de Marcor 20 tarík óite aijja soler de Eprilor 24 taríkor bútore 517 zon hátiyar dóijje de PDF óite cúru gorí zedún ere Mog báiyo asé. Te iín military hañsé surrender goijjé de yían, ekkán camba goijjé de, uggwá ekkán cambar, ere de asé, dehá de. E buçá de hoó de iín bekkún PDF ókkol, iín bekkún surrender goijjé de military hañsé, en hoó de. Oi ze Kintu no mati. Yián to kada video sibi de je añára Rohingya zati ibá ettefak hoó de yián ói faribó de héndilla Allah Allah asé né? Ar Rohingya ibá ettefak óibo de héndilla kada muúmikká dehá zar né? Ar Rohingya hoódde ibáye ettefak óiyaré Hótbul Woton Nisful Iman hoódde yián hásil gorí faribó hoódde yián ói fán lage né, óibo fán lage né? Aijja 1942 lóti zulúm háreng hoódde. Practically zulúm hoódde ín hondilla 2012 ttu lóti aijja 2026 foijjonto soledde zulúm ibár mazé, hóolor mazé fisát táki giyói. Aij foijjonto yó koum na ettefak óibolla abas dibó. Ettefak ekká gorí óiya ede yián kibábe hoñcori dibó, rasta híba hondilla gorí iktiyar goríbo, rasta híbar mazé zai beggún fori táke diya. Ehón ze ekkán mamela ói aiyér, yián to Allahu alam, Allah becók zane. Rohingyaye refugee life hoódde yiánore accept gorí félai. Ki moloi hoó, ki mastor hoó, ki baal hoó, ki student hoó, hár ekzone kualor mazé endilla gorí moór maijjé dé, hanor mazé endilla bóñr fúra diyé fán gorí gólai felaiyé dé, refugee status hoódde yián añárálla bóli bicí ekkán gúndhel life. Yiánore añára honó hálotor mazé eri di no faijjum, Hótbul Woton Nisful Iman zikká zaibo dógoi. Duniyar bíkko diba añára hára há tákiyum, ar Mog Bormar lati hái hái de asé añára zibon zabon goríyum, 20-70 bosór zindigi yián, itarar di hítar háñcor mazé haçai di félaiyum, ar WhatsApp group bator mazé de asé ezzon ar ezzon théla mari mari ar de asé zibon yián félai di félaiyum. Rohingyar hálot endilla no óiya. Allahu Akbar, Allah hefazot gorouk. Yián tui ehón mamela ziín ór, iín sadaron hodún manúic. Rohingyalla buli ar iín hodún sadaron manúic ebbere. E mastor Dil Muhammod hoódde híte, Dil mastor ne ki hono óibo? Ar uggúa ki Madulla na Fadulla hoór, iín ebbe ze normal hodún zero manúic iín. Yáttu ar high quality manúic. Há? Zero point or mazé mastor Dil Muhammod keén manúic ibá? Ibáre ki gorí félaiye RSO ye? Yiánolla hone abas tuille? Rohingyaye. Rohingyaye bóle hók sinedde. Rohingyaye hók sinedde, Rohingya bóle ei unit mazé aiyére, unity óiyére, ettefak óiyére, nizor wotonolla, ó baade iín ói de fare de hotá no óibo né koum iín. Hókkan no sine, Mokkán loiyére duadi gore. Há? Aijja ami sofor golai diyé de, aijja bosór der bosór ói zargói. Tuáñra kemfottú hone uzor diyé endilla gorí are? Há? Aijja íter aiya, baiya, ebbere beggín neelai anor. Etodin ká neelai no anor? Bair decóttu maincé engorí sillaiyé de, guzoijjé de, murubbi ókkole híinor hotá honóre hanot loila né? E manúic ibá endilla, o manúic ibá endilla, honókkiye fúnnila né? Aijja ká hotá híin neelor? Yar agottú neelai diya no foitto né hotá híin? Ítalla hoóidde manúic ín añára Ruáingga zati íba honó hálotor mazé, honó hálotor mazé moddila accept nogoré dé koum íba ettefak óiyaré ham gorí faribóu dé yían. Íba yó uán zane dé. United ziyán asé yíanoré kibáfe destroy goríbou yían be zane dé. United kibáfe ói faribóu yían añárar koumottú nái eddúa yían. Aijja tók bicí deri óra, dekír dé koumor hálot. Koumor hálot dekíle, ó Allah, corom lage. Allah hefazot gorouk. Beaddóile maf goijjó báiyain. Assalamu alaikum.